Zu Bieles, der Gemeng Suessem. Jiddwer versteet Lëtzebuergesch, jo, ech konnt och Lëtzebuergesch maachen, tipptopp. An sou begréisst Iech ganz häerzlech, léif Angie. Ech hu gesot kritt, ech soll och Angie ausschwätzen, esou wéi bäi den Rolling Stones. Dat hu déi mer och scho virdru gesot, dass et warscheinlech wäert sinn. An léiwen Olivier, dat ass de Guy Even, dat ass den, jo, de, ee vum, ee vum État civil, deen oppasst, dass ech keng Dommheeten zielen an dass alles esou ofleeft, wéi dat soll gemaach ginn. Voilà. Also, wéi gesot, du pass jo ëmmer gutt op, gell? Merci. Ah jo, an an engem ass d'Yves Fierens, ech sinn de Schäffen hei, an d'Jackie Weber, eis Buergermeeschtesch, déi haut leider net kann do sinn. Voilà, dann. Angie an Olivier, haut ass fir Iech e wichtegen Dag. Et ass en eeschten an entscheedenden Ament an Ärem Liewen. Ech sinn iwwerzeegt, datt Dir Iech dat awer gutt iwwerluet hutt a fir d'Jowuert haut ze beginn. Dir kennt Iech jo och schonn eng Zäitche warscheinlech, sou datt Der Iech unee gewinnt hutt an deen een deem anere seng Naupe kennt an datt dat funktionéiert. Well le mariage est et restera le voyage de découverte le plus important que l'homme puisse entreprendre, hunn ech als Zitat gelies. A fir dass et eng flott Rees gëtt, muss ee sech op deen aneren aloossen a virun allem och, wat ganz wichteg ass, verloosse kënnen. An e puer Minutten engagéiert Där Iech also virum Gesetz, Ären zukünftege Liewenswee zesummen ze goen. Ech weess awer, dass Äert Häerz warscheinlech schonn e bësselche méi laang zuenee fonnt huet. An ech hunn Iech hei och zwee Zitater vu berühmte Leit preparéiert, kennt Der bestëmmt. Den Albert Camus, deen huet eemol gesot, Wann een ee gär huet, heescht dat, een en akzeptéiert, mat him al ze ginn. An de Goethe huet gemengt, D'Bestietnis ass ni en Zil, mee eng Geleeënheet, fir ëmmer méi räif ze ginn. Hei fënnt een dann direkt zwou Iddien erëm, Et fillt ee sech mat sengem Partner wuel an et wëll een al ginn. Dat heescht, datt een net nëmmen déi Zäit wëll zesumme verbréngen, wou ee jonk, dynamesch a gesond ass, mee och déi Zäit, déi onweigerlech bei jidderengem kënnt, wann ee manner jonk ass, wann ee krank gëtt oder wann ee manner staark ass. An d'Bestietnis ass, wéi gesot, ni eng Arrivée. Mir si lo kuerz virun der Tour de France, do kommen se un, un der Bestietnis, do geet ëmmer weider. Wou een elo ukomm ass, wou ee sech kann souzesoen zur Rou setzen a sech manner muss druginn am Ëmgang mat sengem Partner, mee am Contraire, fir mer ze erënnere beim Sport, et ass en Depart vun enger neier Etapp an déi Etapp ass och mannst esou schwéier wéi déi virdrun. Virun allem kann een kann de laange Parcours sinn, deen ee viru sech huet. A wou een net bäi der éischter Schwieregkeet scho Forfait erklären däerf. Et ass awer och eng Etapp an de Bierger, wou et mol erop an erof geet, wou et awer ganz sécher och emol kal gëtt an de Wand engem ferm an d'Gesiicht ka blosen. Mee et ass awer och eng Etapp, wann ee se zu zwee duerchhält, wou een herno eng grouss an déif Zefriddenheet huet, well ee ganz vill gemeinsame gemeinsam Erfarunge gemaach huet a mécht, déi eng Koppel, wa se richteg, wa se déi richteg Astellung huet, ganz fest a ganz déif matenee verbanne kann. An do läit also wuel och d'Äntwert dran, dass et sécher vill Argumenter ginn, fir sech géigesäiteg d'Verspriechen ze ginn, d'Zukunft a gudden an a schlechten Zäiten zesummen ze meeschteren. Fir dat kënnen ze maachen, ass et awer och wichteg, datt een nieft de Gefiller, déi ee fir deen aneren huet, och déi gemeinsam Interesse fleegt an awer och weider seng eegen Interessen net opgëtt. Ech ginn do ëmmer e Beispill, et ass ëmmer dat selwecht, mee et ass ëmmer ganz vill wouer, Wann s du, Angie, mat denge Frëndinnen ëmmer, ech weess net, iergendwann eng Kéier am Summer op Nice gees e Weekend, da maach dat weiderhin. Wann s du, Olivier, mat denge Kolleegen e Weekend op Amsterdam. Ech wollt elo Mallorca soen, op de Ballermann, mee Amsterdam ass ok. Wann ech géif net méi dir gefalen, maach dat. An ech hat och eng Kéier eng Bezéiung, wou ech dat net méi gemaach hunn, an Dir kënnt Iech virstellen, wéi dat ausgaangen ass. Nee, dat hu mer och wëlles. Da maacht dat esou weider, wéi Dir dat bis elo maacht. Léif Angie, léiwen Olivier, Dir zwee sidd haut op d'Gemeng komm, well Dir Iech fräi an ouni Zwang dofir entscheet hutt, Äert Liewe mateneen ze deelen an Iech bewosst dofir ausschwätzt. Dësen Entschloss an engem Acte de mariage, dee mer elo wäerte geschwënn hei ënnerschreiwen, festzehalen an domat d'Rechter, awer natierlech och d'Pflichten, dat ass och ganz wichteg, déi d'Gesetz beim Bestietnis virgesäit, zesummen an ee fir deen aneren ze iwwerhuelen. D'Bestietnis, dat Dir haut feiert, ass net nëmmen eng Formsaach, nee, et ass awer en eeschten an entscheedend Ament an Ärem Liewen. Haut soll et e glécklechen Dag sinn an et sollen nach vill weider glécklech Deeg nokommen. Wann zwee Leit zesumme liewen, sinn Meenungsverschiddenheeten a Konflikter awer net ze vermeiden. Hutt der bestëmmt och schonn erlieft. Sinn d'Meenungsverschiddenheeten a Konflikter awer net ze vermeiden an et ass wichteg, dass ee sech viru Gedanke mécht, wéi een esou Situatiounen, wann et deene sollt ginn, meeschtere kann an awer nach ëmmer zesumme frou ass. Et soll een net onbedéngt versichen, all Konflikter aus dem Wee ze goen, ech mengen, dat ass ganz wichteg. Et soll ee villméi probéieren, se gemeinsam zu zwee ze léisen a mat de Problemer ginn, déi op der Bühn ze droen. Eng Hochzäit ass keng Fessel, mee villméi soll et e Ruff no Fräiheet sinn. Dir baut gemeinsam Är Zukunft, vertraut Äech géigesäiteg op den neie Wee, deen Där haut ageschloen hutt oder geschwë wäert aschloen. Dëst Vertrauen eleng ass awer net genuch. Vergiesst ni d'Pflichten. Verhaalt Äech vis-à-vis vun Ärem Partner, wéi Där och gären hätt, dass hie sech vis-à-vis vun Iech verhält. An Ärem Stot ass jiddweree gläich. Schwätzt éierlech matenee, respektéiert ëmmer bei all Mënsch, Ärem Partner, d'Würd vun hirer Persoun. Versteesdemech heescht net onbedéngt Opgi vu Prinzipien. Dir fannt et elo vläicht komesch oder allerhand, wann ech Iech op dësem schéinen Dag och drun erënneren, dass et och méi schwiereg Zäite kéinte ginn oder kéinten op Iech zoukommen. Ech maachen dat awer net, fir Iech den Dag ze verdierwen oder Iech Angscht ze maachen, mee villméi sollen déi puer Iddien a Virschléi Iech hëllefen, dass Der déi Problemer, wann et der ginn, besser bewältegt kritt. Ech wënschen Iech, wat Är Decisioun vun haut Är Koppel staark a resistent mécht, datt d'Stäerkte vun deem Eenzelen nach besser eropkommen an Dir Är Schwächte gemeinsam optimal iwwerbrécke kënnt. An ech erlabe mär, den Antoine de Saint-Exupéry kuerz ze zitéieren, pardon, dee gesot huet, Aimer, ce n'est pas se regarder l'un l'autre, c'est regarder ensemble dans la même direction. Oder nach e weidert Zitat vun him, On ne voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux. An dann zum Schluss wëllt ech Iech awer nach e klengt Gedicht mat op de Wee gi vum Virginia Satir, enger unerkanntener amerikanescher Psychologin. Ech mengen, se lieft zwar haut net méi, se ass 1900, Guy, du weess dat, 24 meng ech gebuer, dat ass also sécher e bësse méi al op alle Fall. Ech wëll dech gär hunn, ouni mech un där festzeklammern. Ech wëll dech uechten, ouni dech mat deenen aneren ze vergläichen. Ech wëll bäi där sinn an dobäi deng Grenze respektéieren. Ech wëll dech froen, ouni ze verlaangen. Ech wëll och eemol fort kënne goen, ouni Gewëssensbëss mëssen ze hunn. Dat war dann Nice an Amsterdam. Ech wëll dech och kritiséiere kënnen, ouni dech unzekloen. Ech wëll där hëllefen, ouni dech, ech wëll där hëllefen, ouni dech ze verletzen. Wann s du dat selwecht wëlls fir mech, da kënne mir eis wierklech begéinen an eis géigesäiteg ergänzen. Da géife mer elo zu deem méi, jo, strikte kommen, wou mir mussen da kucken, dass alles richteg ass. Ah, dat schéngt, dass elo scho Kleeber vum Bestueden, elo kënnt dat streng. Do geet et dunn. Do geet et dunn. Ech liesen Iech hei den offiziellen Akt vir. D'Joer 2023, de 16 Juni um 14 Auer 30 hei zu Bieles si virun eis Steve Gierenz, Schäffe vun der Gemeng Suessem, getrueden de Me Olivier, gebuer de 17 September 1981 zu Lëtzebuerg, wunnhaft zu Zolwer. D'Eltere sinn de Milly Francesco, verstuerwen de 16 Abrëll 2023 bei Esch-Uelzecht, an D'Konter Marie-Claire Berthe-Bremond, verstuerwen de 26 Oktober 2003 zu Déifferdeng, an d'Kleeblatt Angie, gebuer den 29 Abrëll 1982 zu Lëtzebuerg, wunnhaft zu Zolwer, Eltere sinn de Kleeblatt Alain Ernest, wunnhaft zu Lëtzebuerg, an de Soissons Michel Edis Edith, wunnhaft zu Beetebuerg. D'Publikatioune vun dësem Mariage sinn hei. Da komme mer zu de Rechten, zu de Rechter, pardon, an de Pflichte vun enger bestuetener Koppel. Ech stellen Iech d'Artikelen 212 bis 215 vir, déi dat Gesetz virgesäit. Artikel 212, Béid bestuete Persounen sinn een deem aneren Trei, Hëllef a Bäistand schëlleg. Artikel 213, Bestuet, pardon, béid bestuet Persounen droen zesummen dozou bäi, d'Famill moralesch a materiell ze leeden. Si suerge fir hiren Ënnerhalt, erzéien d'Kanner a bereeden si op hir berufflech Zukunft vir. Artikel 214, Wann dat, wat kéint bestuet Persounen zu de Laaschte vun der Famill bäidroe mussen, net duerch e Contrat vum Notaire gereegelt ass, muss jiddereen dës Laaschten am Verhältnis zu senge Méiglechkeeten droen. Wann eng vun deene bestuete Persounen duerch seng Aarbecht am Stot zu de Laaschte vun der Famill bäidréit, dann ass déi aner verpflicht, hir alles ze ginn, wat zum Liewen noutwenneg ass, esouwäit hir Mëttelen hir dat erlaben an esouwäit si dozou amstand ass. Den leschten Artikel, den Artikel 215, Eng bestuete Koppel ass gehalen, zesummen ze wunnen. Olivier Meli, Sidd Dir averstanen, d'Angie Klibert ze bestueden? Jo. Angie Klibert, Sidd Dir averstanen, den Olivier Meli ze bestueden? Nodeem all virgeluechten Akte vun eis an de Parteien ënnerzeechent gi sinn, fir dem Bestietnis annexéiert ze ginn an d'Artikelen, wéi elo grad 212 bis 215 vum Code civil virgelies gi sinn, hu mir d'Parteie gefrot, ob si averstane sinn, sech géigesäiteg als bestuet Persounen ze huelen. Well nun alle béid, Dir hutt et jo alleguerten héieren, gell? Och wann beim Olivier net direkt wéi aus dem Kanoun komm ass, mee hien huet awer geäntwert. Klenge Witz. Well nun alle béid, mee jiddweree separat Jo gesot hunn, deklaréiere mir heimat am Numm vum Gesetz, dass den Olivier Meli an d'Angie Klebert duerch Bestietnis verbonne sinn. I can see you far and wide across the ocean above the clouds in your presence I am free I hear your whisper through the wind here right now there's no place that I would rather be so let this moment last I've searched myself I've tried to figure out who I am and you were always there to lift me up Cause no one else can make me love like you You give me strength, Lord, I finally know where I belong. I can feel you in the sunlight and through the cold nights when I close my eyes I am walking oh Lord beneath the starlight a love so pure Here right now There's no place that I would rather be. So let this moment last. I've searched myself, I've tried to figure out who I am, and you were always there to lift me up. Cause no one else can make me love like you. You give me strength, Lord, I finally know where I belong. You got it. You got it. You got it. You got it. I know sometimes life can be tough. And you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong. Just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground. Let you know that I'm always around. Cause I know we can make it. Yes, we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep on trying. You got it. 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 I know sometimes life can be tough. And you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong. Just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground. Let you know that I'm always around. Cause I know we can make it. Yes, we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep on trying. You got it. There's been a lot of bumps in the road. Bumps in the road. Oh yeah. Always carrying that oh so heavy load. When you feel like there's too much on your plate, Too much. just call on me. Call on me. And I'll help you carry some of that weight. I wanna make you understand. Let you know that there's always a helping hand. Cause I know we can make it. Yeah, we can make it if we try. Yes, we can make it if we try. Keep on a trying. You got it. You're gonna make it. You got it. I believe in you. You got it. Trying. Keep on trying, girl. Got it. You're gonna make it. Got it. Cause I believe in you. Yeah. Just keep on trying. Got to keep on trying. Essa fantasia foi um sentimento e a fotografia tudo que ficou foi uma poesia e o eterno amor nessa alma vazia contando os passos para não cair. Não há mais nada do que desistir. O tempo se arrastou e levou as chances. Não sobrou mais nada depois da avalanche. Tudo que restou dessa fantasia foi um sentimento e a fotografia. Tudo que ficou foi uma poesia e o eterno amor nessa alma vazia, contando os passos para não cair. Não há mais nada do que desistir. O tempo se arrastou e levou as chances. Não sobrou mais nada depois da avalanche. Não sobrou mais nada depois da avalanche. Não sobrou mais nada depois da avalanche. Jo, et sinn der e puer, déi haten Eeche mat de Schung. Se haten zwar mengen ech all Bescheed gesot kritt, mee. Allez, regarde, embrassez-vous, Angie. Allez. Nach eng Kéier beim Cliff. Mäi Kand ass virun eis. Hutt Dir gutt gepackt? Super! Voilà, geet elo sécher. Saache geklaut hunn an der Crèche an ech wousst net wat ech sollt maachen an du hunn ech mer e bëssen iwwerluecht an du ass mer agefall, vue que dass du ëmmer him d'Rize geklaut hues an d'Smartisse geklaut hues, gees de mer eng Kéier eng ganz Këscht Smartisse kafen. Dofir schécken ech der haut op dengem Dag. Oh merci, kritt ech meng Smartissen erëm? Kriss de all deng Smartissen déi ech der geklaut hunn während 10 Joer zeréck. Gudden Appetit. Gutt Nout.